Ko lah pukua bara hari ke? Capek lah malin ka pai leh, lamo bana. Mama tu eh, Pak. Oto lah tibo leh. Oto kan tu, dah lagi tadi nunggu leh, Pak. Eh, iko rencana si Ajo wa lah. Ha. Inyo ka manjapuiknyo ke? Eh, Ajo tu ndak bisa diarokan diri doh. Ha tu? Inyo pikia lah banyak, namo kawan awak lai. Inyo kan kayo, kan kawan-kawan dah sudah Padang tadi. Iyo tu, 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 saleh mah, namo pendek tibo tu mah. Sudah, lamo tu ya. Kecek lah, kecek, teko Bang Lupis kecek. Ah, sakali 15 minit. 15 minit kalau 15 minit, wah. Hoi, hoi, hoi. Ah. Manga kalian siko ko? Eh, urang tu, tapi ka PK apo cakap? Kama Piaman? Yo. Ah. Piaman. Ayo, tu Trans Padang ka Piaman kini ado. Nonton biru-biru deh. Patang malin ka Piaman ya. Ayolah, lain-lain lo cadiak kan kawan ko, heran awak dah. Aku jam ado itu jo. Jan dalang-dalang, jan jadi iko gerima kini ko ah. Sudah ni STA. Weh, akan kecekan lah. Kami yo cako ko khusus di muko kantua Padang TV ka. Iyo tu, Pak, eh. Bisa mananti oto Trans Padang. Ayo, iko contoh eh ko. Baa? Indak mangarati. Yo, baa aja. Indak mangarati baa lo. Ciek duo, indak mangarati. Jangan bikin emosi, emosi, emosi. Yo, ancak Ajo jo len, baa ambo pasu, baa ndak ka bisa. Kenapa kita dibilang kayak begitu tadi tu? Ambo 3 hari 3 malam tagak siko ndak kado Trans Padang baranti ko doh. Ko tu Trans Padang, eh? Malo Trans Padang ko tu, ko tu botol ko. Oh, tu sirup, sirup. Sirup. Barang aja tetele nan dalam. Itu kan tu mangko batanyo. Tu kek ma bisa mananti tu. Nah, kan ancak tu batanyo ko tagak aja siko. 3 hari, 3 malam indak ka baranti tu Trans Padang lah. Trans Padang kan? Yo. Ma siko baranti eh. Tu di ma lai? Tu ado halte mah. Tatalang je, ayo mati den, kawan tu. Malakinyo tibo. Kalau tibo bisa diambiak siko eh? Ma bisa, ayolah. Awak kan bayia di ma pun bisa turun awak. Diimbau-imbau je ndak bisa. Lah, amuah doh, weh, Trans Padang ko lah di jalan lah, dangan malen. Ha. Trans Padang ko ado tampek baranti halte. Tu. Ndak so sumbarang-sumbarang aja doh, kiri dah, ndak bisa doh. Ambek ndak bisa doh. Berarti kalau diambiak bisa dah? Nyo naik dan menurunkan di halte yang telah disediakan. Kalau maambiak dunsanak di rumah bisa kah? Maimbau eh? Ma bisa. Kito sapo cek dulunya? Oh iyo, iyo. Eh. Urang Sutiang ini, Sutiang. Oh, ayo, eh. Ayo, iyo. Sutiang, eh, rupo, eh. Berang-berang. Indak batetele je, manga siko baduo bantuak urang dalang. Kan di kode dek Randi siko. Ah. Kau indak kau pening glen. Kau si Randi ko yang ma ko? Ganteng dan putiah deh. Ganteng dan apa? Be dulu. Ngapa nanti putiah? Be dulu tukang muta-muta ko karajo ko mah. Yo. Eh, kini lah hebat dah kini. Hebat dah kini. Itulah, kito sapo dulu di sana. Ah, sapo dulu beko ibu ati, eh. Dan pakai kamera itu lah. Ayo kamera itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Di rumah basobok baliak basamo Akang Bajituo. Dan ambo Maling Tiri yang paling ganteng. Ambo Ajo Fadil yang gagah. Di program Detak Mudiak, sagalo informasi ado di siko. Nah. Jadi, carito bacarito di sana. Iya. Kini kan khusus spesial ya, duo kamera. Iya, duo kamera. Indak, indak untuak awak emang ko kamera ko. Bebas kaduo-duonyo. Awak ni ko lah. Kebetulan spesial ya, Pak, ado jo ni kan. Ha. Dikawal lo dek Pak Nofrialdi. Nofrialdi, Nofrialdi Mahmud. Oh, nama panjang dah. Yang gondrong tu. Gondrong deh. Oh, wai. Inyo dikawal inyo program gini. Akang ko mananti-nanti oto Trans Padang. Beko lah kama talama lah satangah jam lu. Tanah beko, beko Ajo carian beko. Ajo carian oto Trans Padang beko. Ajo carian oto Trans Padang. Yo, yo. Jadi kito sapo-sapo di sana. Mota lah lo, agiah informasi ka lo. Akang ka batanyo jo ka sajo. Ya. Ibaratnyo mananti oto cako dek Ajo nak, dek Maling nak. Ya. Kok duo Maling ya? Mananti oto. Kan dek, punyang dek. Ah, iyo, tetele. Indak bisa. Tele-tele. Ah, tu, tu, tu. Lalu tu, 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 tu. Itu indak we, tanang je lah, beko ditunjuakan. Itu kan bisa deh. Itu telelot, apo? Telolet. Ah. Telolet, Om. Telolet, Om. Jadi, akang ka batanyo, kapotang akang naik Trans Padang. Ya. Ya. Kiro bisa naik tapi jalan ajo, nyo barangkek dari rumah, eh. Iyo. Bisa naik dari rumah ajo. Iyo. Togak ajo akang saharian, eh. Ya. Sampai tampek duduak, eh. Eh? Ndak dapek tampek duduak. Sampai pulang? Iyo. Baa caro sabana deh? Oh, iyo. Ha. Ah, itulah, patang itulah keluhan dunsanak awak dek mano sabalah rumah awak. Itu banyak. Ah, cek, latiah awak naik Trans Padang ko, cek. Ha. Ah, ba tu basasak, awak ndak pernah pai duduak awak doh, cek. Ah, tapi itu paralu juo anu mah. Jadi perhatian dek pemerintah daerah mah. Aden si Ajo nan salaku nan iko ah. Nan iko ah. Jo Pak Bupati, eh. Ais. Ais. Ndak itu doh ko ha. Wah. Jo Pak Wali. Jo Pak Wali. Ya. Jadi ka batanyo ka si Ajo. Ha. Bara sabana panumpang di Trans Padang kan? Dan dari buliah itu ah. Awak kan indak urang Trans Padang doh. Cuma jumlah pasti tu ndak tantu doh. Yo, yo, yo. Yang pasti, pokoknyo jan sampai Trans Padang tu ka dapek kan nyaman lah panumpang dunsanak awak di dalam, eh, kan. Ah, tu, ha, lalu, eh, tu. Ah, lalu, lalu lah, eh. Nyakang contoh telolet lalu. Iyo, takalanjek lu ado ka. Jadi, Bakecek urang ado informasi mangecek, untuk pelayanan Trans Padang ke. Bara urang inyo patang. Ayo, ko dapek kan, alah duduak tu nah. Yo. Tu tagak beberapa urang. Tapi kalau sampai mode ko, ado toto ya. Ah, tu. Ah, jadi bagian itu tu dah tu nah. Kapotang ya, ado mangecek mangadu urang Piaman si Andika. Andika ma ko? Andika Kangen. Si Andika urang Piaman itu. Jadi inyo mapo? Oh, etek eh. Naik oto Trans Padang sampai kehilangan. Kehilangan tu? Piti. Onde kan. Indak sabana ko. Ko saketek saran mungkin nak sanak. Ya, ya. Baa kecek imbauan-imbauan masyarakaik. Agiahlah petugas pengaman di dalam ni. Baa kiro-kiro deh. Pengaman nak? Yo, pakai pengaman. Ndak je nyo lalu deh. Ndak je lalu. Tapi ha, ko jaleh kang. Alah bara awak lamo siko tagak lo ado lalu le dah. Ha, iko perlu evaluasi akan danga jo. Pokok e nak, salah satu pelayanan yang bagus tu, yang maksimal tu, ko dapek jan sampai lamo masyarakaik awak manunggu. Alah sajam e manunggu, alunnyo tibo, arti bana. Kalau inyo ka kantua, ka karajo, talambek e. Patang ke, ado tibo tu nan, tu Trans Padang nan panjang tu, eh. Sagak panjang deh tu, ah. Tapi ado masuak buah-buah deh. Iyo. Iyo, berarti alun sasuai dengan kebutuhan masyarakaik, Kang. Tokono ado kan, cek lai. Nan si Malin kan lai pernah nyo naik tu Trans Padang. Asa bana ka Malin ka batanyo tu. Tu tando nak pernah di ko. Mangenai tadi keceknyo ado kamalingan, yo. Ado kacopetan, yo. Ado jambret, yo. Dalamnyo tu. Di ko ado pakai TV nan gadang, model pada TV nan gadang-gadang tu mah. Dak ado, kan di sudah nampak kalau urang maliang nampak di situ tu mah, Jo. Indak, nan CCTV dak ado ke padang TV-nyo. Padang TV-nyo. Di situ dak ado dak. Itu kan perlu untuk bagi pelayanan. Kan bisa dibuka kamera tu. Apo kua? Jadi sacaro kalau pakai-pakai TV, samo jo nan iko nyo. Ado kaba pulo dari sanak kito. Oh, lai ado kaba. Kito agiah kaba. Ah, baik lo. Ah, ko nyo kaba di rumah. Ko cek lai. Ayolah dunsanak, diagiah kaba baiak ciek lu untuak malam kini ko dunsanak. Baraso pamarintah Kota Padang ko mandapekan tambahan 10 unit bus Trans Padang dari bantuan Kementerian Perhubungan Republik Indonesia. Jadi, panambahan bus Trans Padang ko dunsanak akan baroperasi di Koridor 1, ya, yaitu dari Pasaraya Padang manuju Lubuk Buayo, kuah nan dakek sabalah kantua Padang TV kuah. Jadi, untuak saat kini ko dunsanak, 10 unit bus ko dititipkan di Terminal Truk Koto Lalang, Kecamatan Lubuk Kilangan. Guno penitipan ko dunsanak supayo manunggu kelengkapan sebelum beroperasi. Takah iko lo bahaso di siko sanak, ah. Dek karano saluruh bus bantuan ko akan beroperasi dalam 2 bulan ka muko, yaitu kiro-kiro bulan Maret lah dunsanak. Panambahan bus Trans Padang ko dilakukan untuk meningkatkan pelayanan kapado masyarakat kito yang ado di Kota Padang. Jadi kaba ko dunsanak datang dari Ikhlasul Ihsan di Padang TV. Yolah dunsanak, salanjuiknyo Trans Padang sabagai angkutan massal di Kota Padang. Apo lo mukasuik ko dunsanak, ah. Jadi, Trans Padang ko marupakan layanan angkutan massal bus rapid transit di Kota Padang yang alah baroperasi salamo 3 tahun. Yolah, lumayan juo lamo dunsanak. Jadi, Trans Padang ko hanyo mamiliki satu koridor sajo dunsanak, yakni jo dari rute Pasaraya manuju Lubuk Buayo. Jadi, bus Trans Padang ko dunsanak mampunyai 40 urang panumpang, di antaronyo 20 urang duduak jo 20 urang batagak jo tapek pamaciknyo. Layanan Trans Padang ko dilengkapi jo fasilitas tampek duduak prioritas untuak para panumpang lanjut usia, takah-takah urang gaek, ibu-ibu hamil, jo panumpang anak beserta balita, panumpang berkebutuhan khusus. Jadi bus Trans Padang ko sanak, di Kota Padang kini ko ado jumlahnyo 15 unit yang beroperasi dari pukua 6 sampai pukua 9 malam. Tarif yang diagiahnyo dek Trans Padang ko dunsanak untuak yang namonyo pelajar itu 1.500 dan untuak urang umum sabanyak 3.500. Jauah dokek tu dunsanak. Jadi, salain itu, bus Trans Padang ko dilengkapi jo full AC, free wifi. Dalam satu kali rute Trans Padang ko, dari Pasaraya sampai Lubuk Buayo itu mamakan waktu sakitar 45 minik sampai 1 jam. Jadi, salain dari itu dunsanak, ado kini 10 unit bus lainnyo yang daya tampungnyo yo agak banyak, itu sabanyak 80 panumpang. Jadi bus ko dikelola oleh Damri. Jadi sanak, kaba iko dari Ikhlasul Ihsan, urang Padang TV. Mak bagang. Lalu ciek lah. Ha, manyo? Itu ndak. Itu ndak WE tu doh. Itu ka bandara deh. Ka bandara tu, ka kapal tabang tu. Ka tampek pesawat dia. Oi, Kang, tapi yang kecil-kecil ajo tadi, Kang. Ko dapek je jan. Ndak bisa lu siko dah, balakian lu dah. Oh. Kami sadang syuting dah. Bisa. Dah, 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 Yo. Oi, udah tu ka naiak Trans Padang lu, ndak? Yo. Oh. Dah, dah, dah. Carito cako, eh. Nyo bongi nyo ko ado ampok bini ko. Ya. Oh, ado bini, eh. Jadi dek malin dah jo nah. Baibarat carito cako jo, akang masih penasaran sampai kini. Kalau belum mancubo. Tak penasaran dah. Tak lagu deh. Tak lagu dah. Lah pernah kan naik tu Trans Padang yang akan carito cako deh. Iko mengenai pelayanan naik ke jo. Yo, ah, yo itu pelayanan tu, ah. Istilah ke pelayanan awak tu ko akang pernah naik tu Trans Padang deh. Jadi, iko ah, mambayia tiket ya. Ha, ado pengalaman akang tu? Eh, kalau disoruik pengalaman ko ah. Banyak. Ba tu? Mau tengok dulu ya. Tunggu lalu. Akang Tanah tu beko, ko lalu beko, ajo ambian beko naik lah, Kang. Bawa ompek. Harus itu kan ompek ua apo deh? Iyo, karcis eh. Karcis eh? Ciek kan lagi deh. Ayolah, santai mo je lah. Kan do urang kayo eh. Ma bisa model tu, Kang? Sabananyo kan ndak buliah. Ndak buliah tu, tu. Sudah itu kan ongkoi awak ke kan, 3.500 je kan. Kalau surang. Akang lagi piti 2.000, 2.000 kan, duo lai. Itu seharus baliak piti 500 deh. Ndak dibaliak deh nyo. Minta nah. Sabananyo, kalau di Malin miti 4.000 tu nak Malin. Mungkin lupo itu, Kang. Kono ada tadi. Lupo. Kan ibo lah, Wan, agiah labiah tu biaso. Yo, sabananyo kan 500 rupiah kan ketek deh. Kalau 500 rupiah deh, dak jo nak diungguak-ungguakan saoto pra ado banyak piti deh. Oh iyo, diungguakan ti iyo. Ah, weh, weh, lalu kah? Tapi arah ka inan. Lalu ah. Yo, awak kan awak ka Piaman. Harusnyo ka niak lalu eh. Iyo, ka sinan lah. Tapi tu tu yo merek Trans Padang tu di biru warna. Ah, biru. Oh, kan ado tulisannyo tu. Wah, Trans Padang deh. Trans Padang. Ah, beko lah Kang naiak yang arah kamari lah. Banyak jo. Yo. Ah, jadi, baa dek maliak sajo. Kalau lain nyo baliak piti tu. Iyo, sangkek tu ndak ado tu. Ndak, itu mangko, Kang. Mungkin lupo, tu di kanan ya, Kang. Akang mungkin we lupo ko. Ndak, tapi kalau dek Akang sangkek tu dek jo ndak, ambiak positif ajo. Iyo, namo mungkin bisa jadi baliau ko lupo. Partamo. Ndak tahu eh, Kang, urang Padang TV dah. Tapi sabananyo, Kang, kalau Malin naiak ka oto Trans tu lah. Yo. Langsung ka hormat ka Malin. Bako hormat. Boy, pala Malin tu. Tu sakik pinggang tu, yo. Masalahnya macam Malin tu kan nyo kan tinggi, bro, Malin. Yo, yo. Tapi tinggi ko Malin. Nanti yo, tele. Menghargai Malin, mana jadi Malin bangga. Jadi kalau 5.000, nah Malin biasa saja lah bagi Malin itu. Woi, kayo je, sombong. Buliah sombong jadi. Orang kaya. Orang kaya. Babaliak ka nan cako liak tu jo lah. Awak nan salaku masyarakat umum nan biaso, kan? Ya. Itu manaruah-naruah harapan lah sikit. Ah, iyolah, awak. Ah, manuruik sajo. Kalau si Malin, iyo lah, weh, lah boto lah, balalu naik oto lah tu kan. Oh, ko tu Trans Padang lalu tu. Mago Trans Padang tu ngenek ko. Ngenek ko nyo. Jadi, ajo lah salaku urang nan tadokek jo pamarintahan, Bang. Wah, awak samo sado ko nyo. Ah, yo kalau dek awak tentu awak berharap Trans Padang ko pelayanannyo prima. Masyarakat awak terpenuhi. Weh, lalu eh, Kang. Habis ko lah ni, Kang, awak lalu telolet je lo. Iko nan panjang eh, ke? Hah? Nan panjang eh, ke? Eh, nan pendek kiro jo. Ado yang panjang eh, ko? Panjang eh. Panjang eh. Oh! Lah dalam. Lah dalam. Indak, itu nan sabanto ni wajib masuk YouTube ni. Hai. Kito dah telolet. Telolet, telolet kan aneh. Kito ka telolet dah, Jon. Iyo. Samo lo jo telolet nan di rumah. Oh, iyo. Iyo. Kau bawa duo-duonyo. Iyo. Aku nyo salah. Iyo. Kaba salanjuiknyo itu masih saputaran Trans Padang, itu manganai palayanan Trans Padang sandiri di Kota Padang. Jadi, masyarakaik ko baarok adonyo panambahan unit bus. Jadi, satalah 3 tahun baroperasi, tanyato bus Trans Padang ko manjadi layanan angkutan massal bus rapid transit. Ha, jadi hanyo mamiliki 15 unit bus Trans Padang yang baroperasi pado koridor partamo, jurusan Pasaraya Padang manuju Pasa Lubuak Buayo. Ha, satu unit bus Trans Padang ko bisa mambaok cuma 40 urang, dunsanak. Di antaronyo 20 urang bangku duduak, jo 20 urang nan togak. Bus Trans Padang ko kini sangat diminati oleh masyarakaik, mulai dari kalangan anak sakolah sampai urang-urang dewasa. Ha, jadi dek tarifnyo mungkin yang lebih relatif murah dari angkutan biaso ko, dunsanak. Saiful, salah seorang dari penumpang bus Trans Padang tu, sanak, mangecek baraso bus Trans Padang ko tasadia dinilai indak mampu manampuang banyaknyo para penumpang. Untuk itu, panambahan unit bus Trans Padang ko yo agak porolu saketek kecek e. Ha, untuk mananggulangi kondisi lamonyo waktu untuk manunggu kedatangan bus Trans Padang ko sampai 20 minik, dunsanak. Jadi, masyarakaik ko baharok pemerintah Kota Padang dapek segera mengoperasikan yang 10 unit lai tu, dunsanak, yang baru sajo tibo dari Kementerian Perhubungan dari Republik Indonesia, yang lah parkir di Terminal Koto Lalang. Samo jo dunsanak, kaba ko dari Ikhlasul Ihsan, Urang Padang TV. Babaliak liak dunsanak, iko masih saputaran Trans Padang. Ha, nan kini ko mangenai karcis Trans Padang lah, dunsanak ah. Jadi, karcis Trans Padang yang baru akan dikeluarkan awal Februari bisuak. Jadi, setelah munculnyo keluhan masyarakat Kota Padang mengenai masih beredarnyo karcis bus Trans Padang yang indak sesuai hari dan tanggalnyo. Jadi, Kepala Dinas Perhubungan Kota Padang, Pak Henrizal Azhar, kini menginformasikan baraso melalui telepon genggamnyo mangecekan untuk awal tahun 2017, karcis bus Trans Padang ko masih menggunakan karcis yang digunakan pado tahun 2016. Ha, dek sabab hal iko ko dikarenoan persoalan anggaran pado tahun 2017 yang masih alun bisa ditetapkan untuk pembuatan karcis di bulan Januari ko, dunsanak. Ha, di karcis tahun 2016 ko yang masih bisa dipakai tu memiliki seri karcis yang indak berbeda. Contohnyo, masyarakat Kota Padang diharapkan dapek manarimo karcis yang lamo. Jadi, untuk proses pembuatan karcis bus Trans Padang ko nantinyo masih membutuhkan waktu 2 minggu lai mah, dunsanak. Diperkirakan awal Februari baru bisa berlaku lo karcis baru tahun 2017. Nah, jadi masyarakat yang menggunakan bus Trans Padang dipatok karcis dengan tarif 1.500 untuk pelajar yang bawarna kuniang, yang 3.500 untuk urang umum bawarna sirah untuk satu kali perjalanan. Kaba ko dunsanak dari Ikhlasul Ihsan, wartawan Padang TV mah dunsanak. Kang, jadi Kang pai ko? Dak, iko lah laruik ajo. Ha, lah laruik. Lah satangah jam lo kito samo-samo di sanak dah. Soalnyo dah Kang terogak tambah lamo, ya. Iyo, iyo. Cuman di Trans Padang juo lah di-SMS Kang deh. Ah, SMS aja. Lalu ciek lah. Oh, lalu ciek lah. Ah, pinyo nak ado telolet dah. Oh, iyo. Ah, biru warna. Biru ko. Ah, telolet, ya. Ha. Warna Inter Milan tu mah. Ditelepon akan urang Trans Padang. Aceh. Ba keceknyo. Jalan lamo na situ yuangnyo deh. Ah, tu, Ceh. Tapi kan ka PP aman, ya? Oh, wai. Ayolah, awak pulang dulu, lai. Ndak, kalau dakang, itu tu perlu kau sentuh dulu. Ndak, malin nak jadi naiak tu, dok. Ba deh. Malin naiak ka tapi je lah. Oi, indak, indak model tu, dok. Tapi siko bisa, kan? Kalau siko nak, bisa siko, kan? Tu samo dah dalam, eh. Sadang Trans Padang ni, sa ado kereta api apo lagi? Ini ndak ado rem deh. Ndak bisa di muko kena pena. Kalau kereta api di rem suatu akat, di rem lagi suatu, nanti akat. Iyo. Ndak bisa deh. Ndak bisa dah. Ndak bisa di stop siapa? Balik ke stop tidak ada. Ndak bisa deh. Yolah, Jo. Ayolah, pamit dah, lai. Bapanjang-panjang gitu. Yo, samo pai lo, lai. Bongi lo si Diki samo si Jimmy kontrol. Yo, weh, pamit ha mah. Yo. Bapak, yo lamo nak kalian, kelamaan nak kalian, yo. Yo. Yolah, talantuang ka naiak, tasundak ka turun. Nah. Kato nolak, kami batigo mohon ampun. Yo. Sanak di rumah, kito mohon maaf. Ha, tu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.